Bubagra Bir Chandra Manikya 1862 bisio Bubagra masao asukmani ulo kwbangma samung ketal khlailangkha. Aboni bisingo kaisa samung wngkha Sak-Ham Nok kholokmani. Bini yagromino 1873 bisini me talo lukurokni bagui agolio kaisa Sak-Ham Nok khologui rejakha. Afro aroni puila saknainai doctor ni bumung wngkha Dr. Stork. A Sak-Ham Nogo interdepartment ni sepsap tongo. Abono klaisa kok bai sana thangke bemar manjak lukurok o Sak-Ham Nogo bordi tongui saknaijagui mano. O Sak-Ham Nok kholokmani a bisiono bisao saknaijaknai rok bangkha bebagui khorok 3034. Aboni tani bisiono lukurok aro saknaijakha bebagui khorok 3322. 1889-90 bisio o Sak-Ham Nogo outpatient department bo kholokjakha. Mane bemar manjak lukurok Sak-Ham Nogo borti ingyaoino saknaijagui mankha. Bubagra Bir Chandra Manikya ni molo Tripura kwbangma division kholokjakkhe bebak division thigino kaisa Sak-Ham Nok kholokjakha. Aborok wngkha Koilashahar, Sonamura tai Bilonia. 1893-94 bisio Khowai, Komalpur tai Dharmanagaro kaitham division kholoknani wansokmung tongma bai a thairogobo Sak-Ham Nok ketal kholokjakha. Aboni ulo Komalpur division khlaijakliya phano aroni Sak-Ham Nok kholokjakno tongkha. A Sak-Ham Nok rogo rangnaiyaoino saknaijago. A molo o hao phera pamani bemar manjagui tongbai mabai o Sak-Ham Nok rogo a bemarni vaccine rwnani sepsabo rejakha. Bubagra Bir Chandra Manikya tai bini nukhungni borokbo aro vaccine nakha. 1894-95 bisini report to Agartala Sak-Ham Nok Puraton Agartala, Khowai, Sonamura, Bilonia, Koilashahar, Komalpur tai Dharmanagar Sak-Ham Nok rokno bebak dalogui saknaijaknai bemar bangmani bebagui khorok 20,154. Surgery khlaijaknai rok bangmani bebagui 236. Vaccine najaknai rok hinkhe bebagui 1378. Aboni bisingo Agartalani Sak-Ham Nogo saknaijaknai bemar bangmani bebagui khorok 8667. Surgery khlaijaknai rok bangmani 105. Vaccine rejaknai rok hinkhe 460. Puraton Agartala Sak-Ham Nogo hinkhe saknaijaknai bemar bangmani bebagui khorok 7636. Surgery khlaijaknai rok hinkhe 55. Vaccine najaknai rok hinkhe khoroksa phano kwrwi. Khowai Sak-Ham Nogo saknaijaknai rok bangmani bebagui khorok 96. Surgery khlaijaknai rok khoroksa phano kwrwi. Vaccine rejaknai rok khorok 102. Abo haikeno Sonamura Sak-Ham Nok, Bilonia Sak-Ham Nok, Koilashahar Sak-Ham Nok, Komalpur Sak-Ham Nok tai Dharmanagar Sak-Ham Nok rogo saknaijaknai rok surgery khlaijaknai rok tai vaccine rejaknai rok Bwswk bang. Aboni report video ni screen no rei rekha. Norok video no bathagrei a report no nainakhe naimano. O video mungsasuk korokha hinkhe eba mungsasuk chaya tongkhe boro chaya wngkha a chaya jagao tamo wngna nangmani. Abono comment khlai sanata pokdi. Bubuni ni comment poriwi a chaya jagao omo haisi hinui jotono saimana jatkhe comment khlai di. Tini bagui asung nungsinai jotono no hambai.